pacah raso saliang sayo kini ado kami sagan buang pacah raso saliang sayo kini ado katiko mande sama sohidui saliang sayo dan batanamkan tolong dibantu sana nan sulit coy tu bana mandeh bapasan tolong dibantu sana nan sulit coy tu bana mandeh bapasan. Sana kini can orang lain mande ampunkan kami sama sohidui saliang sayo nan batanamkan tolong dibantu sana nan sulit coy tu bana mandeh bapasan tolong dibantu sana nan sulit coy tu bana mandeh bapasan. Sana gini can orang lain mande ampunkan kami mande ampunkan kami.